Niriwe ishingero. Good afternoon, church. Niriwe benedata. Good afternoon, brethren. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Amen. Hallelujah. Reka dusenge Imana. Let's pray. Birakoze Imana. Mirakoze Data. You are such a good God. You are such a faithful God. Thank you for thousands of years of being faithful to your people who call on your name. I thank you that we can submit ourselves under your hand, under your love. We give ourselves to you today to speak to us. In Jesus' name, amen. Thank you so much for translating. Thank you, DB. We recently came back from Burundi, from Gitega. Duheruka kuva mu Burundi, Igitega. It's wonderful to see what God is doing there through our brothers and sisters. Birahimbaye kubona ivyo Imana iriko irakorera muri kiriya kibanza. I think you saw the pictures and the videos. Ndizera ko mwabonye amafoto n'amavideo atandukanye. Yeah, it was our privilege to see many people come to salvation. Twaranezerewe kubona benshi bakira Kristo. And to see Tisha and Diodone and Gaga really living a countercultural way. Twaranezerewe kandi kubona Tisha na Diodone na Gaga bariko babaho ubuzima bw'imico itandukanye. Preaching the gospel and making disciples. Bavuga ubutumwa bwiza kandi bahindura benshi kuba bigishwa ba Kristo. Please continue to pray for them, and if God so calls you, go and join them. Turabasaba vy'ukuri mushishikare kubasengera kandi nimba Imana nawe iguhamagara ugende mufatanye urugendo muhindure benshi abigishwa ba Kristo. I have a word on my heart. Hari jambo Imana yashize ku mutima wanje. I want to call some of you higher. Nashaka guhamagarira bamwe tubaduze hejuru. In the kingdom of God, higher means lower. Mu bwami bw'Imana rero gushigwa hejuru bisobanura kuja hasi. The one who wants to be the greatest must be the servant of all. Abashaka kuba bakuru bisaba ko bamanza guca hasi gusumba abandi bose. Today I want to call some of you higher. Bamwe ino munsi rero tugiye guhamagarira benshi hejuru. Romans 1 verse 1. The Apostle Paul calls himself something very specific. What does he call himself? Mu gitabo c'Abaroma igice ca mbere umurongo wa mbere intumwa Paulo ariyita ikintu kanaka mbega nigiki. Romans 1 verse 1. Can you look? What's the word that he calls himself? Ngoshobora kuraba nirihe jambo akoresha mu kwiyita mu kwihamagara Paulo. Abaroma igice ca mbere umurongo wa mbere. You must teach me that word in Kirundi. Umugurano. Umugurano. Yes. Umugurano. Umugurano. Exactly. Yeah. Umugurano. Umugurano, yes. So the Apostle Paul calls himself Urugugano. Urugugano. Umugurano. Umugugarano. The Apostle Paul calls himself a slave of God. Intumwa Paulo yiyita umugurano wa Kristo. Now it's interesting that the Apostle James in the Bible also calls himself a bondservant, a slave. Biratangaje cyane ingene na Yakobo nawe nyene yiyita umugurano wa Kristo. The Apostle Peter calls himself by the same word. Ndetse na Petero nawe nyene yiyita umugurano wa Kristo. The Apostle Jude, who was a brother of Jesus, calls himself the same. Na Yuda umuvandimwe wa Yesu Kristo nawe nyene yiyita umugurano wa Yesu. Now it's important that you understand that this word doesn't just mean servant. Murumva neza yuko rino jambo ridasobanura kujya nyene mutahura umugurano.
It means to be someone's slave forever. bisobanura kuba umuntu yatanze ubuzima bwiwe kugira ngo ajakarire uyo wundi muntu. They call Timothy and Epaphras and Tychicus by the same name. Timoteyo na Epaphras. Epaphras nabo nyene biyita iryo zina nyene. And then there are 3 scriptures that calls all believers. Hari ibindi vyanditswe bitatu vyita twese abizera Bondservants of Christ. yuko turabagurano ba Kristo. What does this mean? Bisobanura iki? What does this mean? Ibi bisobanura iki? Now today I want to show you where this term comes from. Uyu munsi ngiye kubereka I want to iri show jambo umugurano iyo ryavuye. What is the Apostle Paul referencing when he's speaking about being a bondservant? Kugira ngo intumwa y'Imana Paulo yiyite umugurano wa Kristo ariko yisunga ikihe canditswe muri Bibiliya. We're going to read Deuteronomy 15 verse 12 to 17. Tugiye gusubira mu vyagezwe 15 umurongo wa 12. Deuteronomy 15 verse 12 to 17. Kuva ku murongo wa 12 gushika ku murongo wa 17. I'll read in English and then afterwards you can read in Kirundi. If any of your people, Hebrew men or women, sell themselves to you and serve you 6 years, in the 7th year you must let them go free. And when you release them, do not send them away empty-handed. We'll pause there. And then we continue verse 16. But if your servant says to you, verse 16, if your servant says to you, I do not want to leave you, because he loves you and your family and is well off with you, then take an awl and push it through his earlobe into the door, and he will become your servant for life. Gusubira mu vyagezwe 15 ku murongo wa 12 n'uwa 13 haravuga ngo uwiwanyu mu baheburayo canke w'umuheburayo kazi nihagira uwo yibunza ko ngo amugure, wewe umuguze aza kujakarire imyaka 6 maze uwugira 7 uzumurekure yibere mu myidegemvyo. Kandi niwamurekura ngo agire umwidegemvyo ntuzumurekure imbokoboko. Ku murongo wa 16 haravuga ngo ariko niyakubarira ati singomba kukuvako ngo kuko agukunda agakunda n'urugo rwawe kuko mumeraniye neza, uze wabire umugera uwumutoboze ugutwi urume mu rugi, aze yame ari umugurano wawe ibihe vyose, no ku mugurano kazi wawe nawe azaba ariko ubigenza. Amen. The Apostle Paul is referring to this practice when he calls himself bondservant. Intumwa y'Imana Paulo ariko ariyita umugurano wa Yesu Kristo ariko yisunga kino canditswe. So what's happening here? Nibiki vyaba hano muri kino gihe? In the Old Testament, Mw'isezerano rya kera, when you were in big trouble, igihe waba uri umuntu w'umutunzi, big debt, you were maybe very poor or you had lots of debt. igihe uri wa muntu acafuye akenye kumbure ufise n'imyenda myinshi, You could sell yourself to someone to become their slave. warashobora kwigurisha ku muntu kugira ngo mubere umuja. But God said that in his people, Ariko Imana iriko iravuga ngo mu bantu bayo, I'm only allowed to be your slave for 6 years, and then you must declare me free of debt and free from being a slave. Imana iriko iravuga ngo mu bwoko bwayo bw'Abisirayeli bemerewe kuba umuja, umwe yemereye kuba umuja w'uwundi ku myaka 6, hanyuma ukamurekura akidegemvya. In the 7th year, you are free. Ku mwaka ugira 7 ukamurekura akaba widegemvya. But Ariko if you said,
ariko wa muntu avuze ngo my master is such a good master. ukavuga ngo databuja wanje n'umudatabuja mwiza, I love him. ndamukunda, I love his family. ndakunda umuryango wiwe, He's so good to me. aramfashe neza, I want to be his slave forever. nifuza kuba umuja wiwe ibihe bidashira. The slave can decide on his own. Uyu muja cyangwa uyu mugurano aravyihitiyemwo. If his master is so good, Nimba umudatabuja wiwe ari mwiza, he wants to be with that master forever. hanyuma akaba yifuza kubana nawe ibihe bidazoshira, Then they would take their ear, baca bafata ugutwi kwiwe, they would go stand by the door, bagahagarara house. ku gishimajyango, ku muryango, and they would bang a nail through their ear into the door. bagafata ugutwi bakagushira ku muryango, bagaca bacisha nk'umusumari bakawutobekeranya n'umuryango. And from that moment, Kuva ico gihe that person uyo muntu, uyo muja is a bond servant for life. yababaye umugurano wo muri urwo rugo ubuzima bwiwe bwose, To the master he loves. yababaye umuja w'uyo mu bosi wiwe. There is great significance Hari insobanuro idasanzwe iri muri kino canditswe. It might seem like a very funny thing, Bishobora gusoundinga nk'ibintu, bishobora kumera nk'ibintu bitangaje canke bisekeje, but let's see the significance in this. ariko reka turabe ico bisobanura. Why did the Apostle Paul refer to himself as someone who had a nail through the ear? Igihe Pawulo ariko arigereranya n'umuntu yacishijwe umusumari mu gutwi ugatobekeranya mu muryango. The Apostle Paul is saying, I love my master so much. Pawulo ariko aravuga ngo ndakunda databuja wanje cane. Who is his master? Mbega Jesus is his master. I love my master so much. niwe Yesu ariko aravuga ngo ndakunda databuja wanje cane. He's been so good to me. Yambereye mwiza bihebuje. I do not want to serve anyone else Numva ntashaka gukorera uwundi ever muntu. again. Ntabwo nifuza gusubira gukorera abandi bantu. So you can pierce my ear with a nail. Pawulo aravuga ngo ndemeye mutobekeranye ugutwi kwanje n'umuryango. I'm a bond servant. Ndi wa mugurano avyiyemereye. We are called to be bond servants. Twese duhamagarirwa kuba abagurano ba Kristo. What is the significance of this little ceremony? Niyihe sobanuro ya kino gikorwa cakoreka hano? Why did they nail the ear to the door? Kuki bafata umusumari bagacisha mu gutwi bagatobekeranya mu muryango? First of all, Icambere, it's outside the front door. yaba ari umuryango wo hanze, So anybody from the public can see. kugira ngo n'abandi bo hanze bashobore kubona ibiriko birabera muri rujya rugo. That this man Yuko uyu muntu is now connecting himself to that boss forevermore. ariko arikonekta n'uyu muryango. Everybody can see. Abantu bose bakabibona. Number one. Ico nico cambere. Number two, it's connected to that house door. Ica kabiri, uyu muntu yimatanije n'umuryango canke igishimajyango c'uyu muryango. So everybody knows Kugira ngo abantu bose babone that man will not serve any other house. yuko uyu muntu atazigera akorera urundi rugo kiretse uru rugo, Just that house. kiretse ino nzu. If the neighbor comes to ask that person, Nimba umubanyi aje akavuga ngo ndashaka usaba uyu muntu, he'll say no. yaravuga teka ye, I serve this house nkorera runo rugo gusa. forevermore. Are you with? Turi kumwe. The third thing is they took their ear. Ica gatatu, bafata ugutwi. What do you do with your ear? Ugutwi mbega ugukoresha iki? You listen. Ugukoresha kumva. Urisha kumva. Kumva. Kuva. Yes. You listen. Urumviriza. That man is saying, my ear does Uyu- not belong to anyone else.
uyu mugabo ariko aravuga ngo ugutwi kwanje nta wundi kurekuriye kumva. I give my ear Ntanze ugutwi kwanje to that master alone. kuri uyu mudatabuja wanje. When that man walks in the street, Igihe wa mugabo ariko aratembera mw'ibarabara, he has a hole in his ear. afise intoboro hano ku gutwi. Everybody else knows. Abantu bose barazi. I can't ask him anything. Iyo ubonye uwo mugabo afise intoboro ku gutwi wacu umenya ati uyu nta kindi kintu nomubaza. He will not listen to me. Ntashobora no kunyumviriza. He listens to one man. Afise umuntu yumviriza umugabo umwe gusa. I can see. Ndabibona n'amaso kuko n'ikimenyimenyi hari intoboro ku gutwi. The last part that's important. Icanyuma rero kiri important. When they put your ear to the door, Igihe bashize kwa gutwi kwawe ku muryango, there's blood. hari amaraso yaseseka. Blood is always a sign of a covenant. Amaraso yamara ikimenyetso c'isezerano. He's making a covenant with that man. Uyu muntu ariko aragirana isezerano n'uru rugo, uyu n'uyu mugabo. I will serve you forever. Ariko aramubwira ngo nzogukorera kugeza mpfuye. I will not listen to anyone else. Nta ever wundi again. muntu uzigera numviriza kiretse wewe. The Apostle Paul Intumwa y'Imana Pawulo is telling the church ariko arabwira ishengero that he yuko is a bondservant ari umugurano of God. w'Imana. And he's inviting all of us and saying, as believers, we are called to be bondservants. Ariko araduhamagarira Of God. twese kwitanga ngo tube abagurano b'Imana. We are those who say, wow, God is so good to us. Ba bandi bavuga ngo wo Imana ni nziza kuri twebwe. I do not want to serve anyone else. Numva ntashaka gukorera uwundi muntu n'umwe. Just God. Kiretse Imana yacu. Forevermore. Ibihe byose bitazoshira. We are saying that I serve the house of God, the purposes of God alone. Ariko aravuga ngo nkora mu nzu y'Imana, nkora kandi kubw'ubushake bw'Imana. I am tied to the door of the house of God forever. Numva ugutwi kwanje kumatanijwe n'inzu y'Imana ibihe bidashira. My ear, Ugutwi kwanje don't listen ntabwo kumva. to anyone else in the world Ntabwo kumviriza ibivuye mu zindi nzu mw'isi. but God. Ariko mu nzu y'Imana I gusa. do not take instructions from the world. Nta yandi mabwirizwa y'abandi bantu bo mw'isi numva. I take instructions from God. Ahubwo numva amabwirizwa avuye ku Mana gusa. I make a covenant Narakoze isezerano to serve God alone. ryo gukorera Imana gusa. Do you know that when you are a slave, Mwari mubizi yuko igihe uri umugurano you do not make decisions about your life. ntushobora no kwikorera amadesiziyo yawe y'ubuzima, ntushobora kwifatira ingingo. If you are a slave, Uri umuja cyangwa umugurano, you cannot decide to go ntushobora on holiday when you want. ntushobora kwihitiramwo ivyo ukora. You do not decide when you sleep. Ntushobora kwihitiramwo kuja muri gym. You do not decide what you eat. Ntushobora kwihitiramwo ivyo ufungura. Do you think a slave can decide? Nibaza ko umugurano ashobora kwihitiramwo. Who decides? Ninde rero amuhitiramwo? The master. Shebuja. How do you know what the master decided? Ni gute rero umenya ivyo databuja yahisemwo? You are listening. Uramwumviriza. So what happens if the slave decides on his own? Nibiki rero biba igihe wa mugurano yihitiramwo ivyo yishakiye? He will do what he wants. Azoca akora ivyo yishakiye. There's trouble. Aca yikora ivyo yishakiye. Now, fortunately, we have a good God. He doesn't give us the trouble we deserve. Hallelujah. Kubw'ivyo dufise Imana nziza itaduha ibibazo twari dukwiriye. But the Apostle Paul wants the church to understand Intumwa y'Imana Pawulo
ashaka ko ishengero ritahura that when we call ourselves believers, yuko igihe twiyise abizera we must recognize that we belong fully to God. dukwiye kumenya neza yuko twegukira Imana yonyene, Our life is not our own. yuko ubuzima bwacu atari ubwacu. But many believers Ariko abizera benshi think they can decide their own life. abizera benshi bibaza yuko bashobora kwikontororera ubuzima, And then they never hear the voice of God. They never know the love of God. They never see the miracles of God kubw'ivyo bigatuma batumva ijwi ry'Imana, batumva kugira neza kwayo, because they are not living in line with the ways of God. kuko batariko babaho ubuzima bw'inzira z'Imana. Maybe some of you today Kumbure bamwe muri mwebwe uyu munsi need to make a decision bakwiye gufata ingingo, to have your ear pierced. mutume amatwi yanyu atobogwa. Maybe some of you today need to say, I will stop listening to the voices on social media, to the voices of my friends who is not speaking the words of God. Kumbure bamwe muri mwebwe mushobora kuvuga muti duhagaritse kumviriza ama social media, duhagaritse kumviriza yandi majwi yose azananye mu bagenzi batavuga ijambo ry'Imana. The voices of our families. Amajwi azananye mu miryango yacu. The voice of my husband and my wife. Amajwi azananye ku mugore no ku mugabo wanje. If they are speaking the words of God from the word of God through the Spirit of God, then we should be listening. But if they are not, we should cast the words aside. Nimba bavuga amajambo y'Imana avuye mu ijambo ry'Imana sunitswe na mpwemu yera, dukwiye kubumviriza. Ariko nimba bavuga amajambo yabo, dukwiye kureka kubumviriza. Who holds your ear? Ninde afise ugutwi kwawe? To whom do you give your ear? Ninde wahereje ugutwi kwawe? How about you decide that this ear belongs to one master? Ni gute wahisemwo guhereza ugutwi umuntu kanaka? See, the slave in this story, he has one choice after 6 years. Uyu umugurano yari afise shwa imwe gusa, mahitamwo amwe gusa inyuma y'imyaka 6. The slave has one choice. Uyu mugurano yari afise amahitamwo amwe gusa inyuma y'imyaka 6. He can be free to live the way he wants. Kumbure ashobora kubaho ubuzima bwose yifuza, Or canke he can be a slave forever. Canke akihitiramwo kwimatanya n'uno muryango akababera umuja ibihe bidashira. You can make that decision. Ushobora gufata rero iyo ngingo, to be a servant of God, kuba umugurano wa Kristo, or canke to be separated from God. canke ukibera uwundi muntu. You can decide. Ushobora kuvyihitiramwo. But when the decision is made, Ariko kuva decision imaze gufatwa, don't lie to God. Don't lie to God. ntushobora kubesha Imana. When the decision is made, Igihe iyi ngingo yamaze gufatwa, you see, when that decision is made, igihe iyi ngingo yamaze gufatwa, from that moment, muri uyo mwanya God makes the decisions. Imana niyo ikisigara ari yifata ingingo. We give up our right to make a decision. Kwebwe turahebera vyose tukavyegurira Imana kugira ngo bari yidufatire ingingo. And we live under the leadership of Jesus Christ. Hanyuma tukabaho munsi y'uburongozi bw'Imana. We choose once. Duhitamwo rimwe gusa. From then on, he chooses. Hanyuma kuva ico gihe Imana ikaturobanura. We don't decide what we want. Ntabwo duhitamwo ivyo dushaka. We follow and obey. Ahubwo twebwe turakurikira, tukubaha, tukumvira.
That is what it means to live with a pierced ear. ico nico bisobanura kubaho ubuzima bw'ugutwi gutoboye. Are you living with a pierced ear? Mbega uriko urabaho ubuzima bw'umuntu atoboye ugutwi? Maybe today you want to say, thank you, God, that you are so good. Kumbure uyu munsi ushaka kuvuga uti warakoze Mana kuko uri mwiza. I realized my ear belongs to many. Kumbure nisanze ugutwi kwanje kuganzwa n'abantu benshi. I realize I make the decisions in my own life. Nsanze ingingo zose zo mu buzima bwanje ari je ndazifatira. But today, Ariko uyu munsi I want to stop that numva nkwiye kubihagarika. and give my ear to you Kumbure ndaguhereza ugutwi kwanje. and to no one else. Hanyuma sindaguhereza uwundi uwo ari we wese. Can you close your eyes? Kumbure ushobora kugara amatwi yawe. I want to pray for everyone who wants to respond to this word. Ngiye gusengera uwo ari we wese ashaka kwishura kuri rino jambo. Just right where you are. If you want to respond to this word and say, Jesus, my ear belongs to you alone. Nimba ushaka kwishura kuri ino message uvuge ngo Yesu ugutwi kwanje niwe ndakweguriye. Will you just raise your hand to Urashobora God? kumanika ikiganza cawe. Heavenly Father, you see each one of your children. Data urabona umwe wese mu bana bawe. You see each one of them who are responding to you. Urabona uwo ari we wese ariko yishura ku ijambo ryawe. I pray for them, Father. Ndabasengeye. I pray that you would see them right now where their hands are raised. Ndasenze kugira ngo ubabone bakimanitsa no maboko. I pray that in the Spirit you would take the nail and drive it through their ears. Ndasenze kugira ngo biciye muri muhemu yera ufate umusumari utobekeranye mu matwi yabo. I ask you in Jesus' name that you would fill them with your Holy Spirit. Ndasenze kugira ngo ubuzuze muhemu wawe. So that they would be able to know your voice. Kugira ngo bashobore gusobanukirwa ijwi ryawe. I pray that the things of this world Ndasenze kugira ngo ibintu vyo muri ino si will become unattractive to them. bibahindukira umururazi. I pray that their ears will shut off Ndasenze kugira ngo amatwi yabo azibe. all the demands that comes to them constantly. Ibintu vyose bivuye hanze. God, would you speak? Yesu reka uvugane nabo. God, would you open up your word? Wugurure ijwi ryawe. God, through your Spirit and your people, would you speak to us? Uyagishe abantu bawe. Would you do something in us this day? Ukora ikintu kimwe kuri uno munsi data. In Jesus' name. N'izina ryawe ryera Yesu. Amen. Amen. So what do we do now? Nibihe dukora rero? You know, Murazi. I always have the same word. I always have the same word that I'm preaching. Nama mfise ya majambo nyene yo gusigura. It seems it's the only message I have. Bigaragara nkaho ariyo majambo yonyene mfise yo kuvuga. I come from a different angle. But I arrive at the same place. Mva mu bice bitandukanye mu ma angle atandukanye ariko nkashika muri ca kibanza nyene. What do you do now? Nikihe ukora ubu? After you have given your ear to God, what do you do now? Umaze guhereza ugutwi Imana nibiki ukora? Agawekere n'Imana. Gukora agahwekere n'Imana. Agawekere n'Imana. A quiet time with God. That's the place
ico nico kibanza. That's the secret place. Ico nico kibanza c'ibanga. From that place, everything comes. Kuva muri ico kibanza rero ibintu vyose niho bibonekera. I have a ministry because I found it in that place. Mfise ivugabutumwa kuko narikuye hariya muri I kiriya have a wife kibanza. because I found her in that place. Mfise umufasha kuko namukuye muri I kiriya have kibanza. children because I found them in that Mfise place. abana kuko nabakuye muri kiriya I kibanza. have a house because I found it in that Mfise place. inzu kubera ko nayikuye ku karago. If you are a slave to a master, then every morning when you wake up, you go to your master to say, Master, what do we do today? Nimba ufise databuja hama buri gitondo uvyutse ukagenda ukamubaza uti databuja uyu munsi turakora gute? Amen. Amen. Whenever you need to wake up, Igihe cose ushaka kuvyuka you wake up earlier. uravyuka hakiri kare. Sometimes sleep is the biggest thing that keeps us away from the purposes of God. Kenshi ukuryama nico kintu ca mbere kidushira kure y'ubugombe bw'Imana. Jesus rose from the dead, Yesu yarazutse avuye mu bapfuye, but we cannot get up out of bed. ariko twebwe ntidushobora kuvyuka mu buriri bwacu. Wake up. Vyuka, Wake up early. kanguka kare mu gitondo, Sit with Jesus. wicarane na Yesu Kristo. Time and time again, Ubikore buri mwanya. you will start to learn His voice. Uzotangura kwiga ijwi ryiwe. You will start to understand the Bible. Uzotangura kumva utahuye na Bibiliya. You will start to know the mysteries of God. Uzotangura gusobanukirwa ugusigara ubwenge kw'Imana. And after some time, Hanyuma inyuma y'igihe kanaka you'll see your life is completely different. uzobona ubuzima bwawe bwarahindutse burundu. Akawekere n'Imana. A quiet time with God. Are you with me? Turi kumwe. You see, remember, Mwibuke. the reason we are saying yes is because He is a very good master. Impamvu turiko tuvuga ibi nuko ari umudatabuja mwiza. He is a very good shepherd. Ni umwungere mwiza. Following Him leads you to green pastures and still waters. Kumukurikira bikuyoborera mu mazi adasuma no mu bwatsi buremvye. He is the giver of life. Niwe mutanzi w'ubugingo. He doesn't want to ruin your life. Ntabwo ashaka kuzimiza ubuzima bwawe. The things He say might be very different from what you expected. Kumbura ibintu avuga bishobora gutandukanya n'ivyo wari witeze yokubwira. It's like a parent Ni nk'umuvyeyi speaking to their children. abwira abana biwe. You say things they were not expecting. Kenshi umuvyeyi avuga ibintu abana batari biteze. They want sweeties. Abana bipfuza impombo. You say, no, you can't have sweeties the whole time Umuvyeyi nawe akavuga ati ntiwoguma urya imbombo. because you love them. Kubera ko bakunda. You say, let's go to church. Urababwira ati twagiye ku rushengero. They say, no, I don't want to go to church. Bakavuga bati wapi ntitwashaka kuja ku rushengero. But you must go Ariko mutegezwa kuza because ku rushengero. you're a good father. Kubera ko uri umuvyeyi mwiza urabajana. Our Father in heaven is a good father. Umuvyeyi wacu wo mwijuru n'umuvyeyi mwiza. Trust Him. Mumwizere. Follow Him. Mumukurikire. Even if it surprises you. Nubwo Even if vyogutangaza. it's difficult. Nubwo vyoba bigoye. Even if it costs you lots of Nubwo money. vyogusaba uburyo bwinshi. Even if it costs you your dreams. Nubwo bwogusaba indoto He zawe. is a good father. N'umuvyeyi mwiza. So follow Him. Mukurikire. And don't give your ear to anyone else ever again. Ntuhe ugutwi kwawe uwundi muntu n'umwe. In Jesus' name. Mw'izina rya Yesu. Amen. Amen.